Guys, tini ang belai ke tong thokjak tamni wngkha ani YouTube channel o tabuk monetization khlainani bagwi jeta apply khaidi hinui jeta button wngkha aboni bagui ang tini tam sanai norok no asuk je norok ni hamjak mungbai tini at kaisani bisingo na ang mobile thungte no oro apply khaidi ni ang manui rikha engkai ang tabu apply khai ko do ang apply khaimani video nang phonuk nai tamni hingga kadrup si ko ani watch time hingga tekijak bangathon oro naidi iko 1000 subscriber nang mani hingga ang 6398 subscribe complete khaika bebak norok ni subscribe si abo ania norok subscribe khaimase hingga tei o jaga o 4000 nang thaniwo 4165 wngkha mane ang apply khaisi ma khaina hingga kaita hingga bat ang khaya ko just no ang information ni dikha ang belai ka tong thokjak hingga kok borok khini taiga na entertainment YouTube channel o ani apply ni option wngkha hingga ang busuk nasingmani ulo tini ani success wngnani thaching thangai tongkha hingga ang buskang salo haini no tag related video ro hingga ama hai kabang ma online process tei aba hai explain video tei kabang man ro kok borok bai category video ro nai tongi manana aboni bagai norok haini hai ani o kok borok hini tega na entertainment YouTube channel subscribe khlai tone jadi gai next video no manana jani channel bobo haike monetization bobo haike khlaika abora bebak norok no ang full details babe video rui rinai asukno jatno na hambai norok tongthoklai tonglai di kaham tongdi hambai